les amis, et bienvenue sur la chaîne qui déboîte. Et nous avons reçu un nouveau colis. Alors, qu'est-ce qu'il y a dedans? Bon, vous l'avez vu dans la vignette. Le plus grand de tous les super-héros. Non, ce n'est pas Superman. C'est bien sûr All Might. Hop. Voilà. Ça, on jette. The Amazing Heroes, volume 5, My Hero Academia. Academia. Merci. Hein, voilà. Hop. Je vous montre la petite boîte. Toute petite boîte. Avec des jolies illustrations. Ouh là là. Ouh là là, ouh là là. Ouh, c'est mignon. Oh, c'est mignon. Ouh, j'ai envie de l'ouvrir. Alors, hop, nous allons passer à l'ouverture. Cutter. Zut. Elle fait son petit point. Hop, nous allons ouvrir ça. Ici. Hop. Ouais, j'ai un peu innové, j'ai mis un petit sol noir, je trouve que ça va faire sympa. Hop. Alors, ouh là là. Ouh. Hop. Alors, combien y a-t-il de pièces? Alors, un petit carton pour la tête, le buste, les papates. 1, 2, 3, 4, 5 pièces. Là. Ouvrons tout ça. Ah là là. Ah. Oh. Bonjour monsieur. Ah oui, parce que il y a la fenêtre là, puis il y a un monsieur qui vient de passer et il fait. Mais qu'est-ce qu'il fait lui? Bon bah tant pis. Très joli. Alors les couleurs sont assez simples. Hop, on met ça là. Ah, si je commence à avoir des fans à la fenêtre, ça va pas le faire ça. Je peux pas me laisser tranquille, hein, les fans, hein, merde. Oh. Bon sang. Laissez-moi un peu respirer, bon sang, nom de Dieu. Regarde. Ah. Alors, le socle. Bon, l'air tout simple. Hein. Bandai Spirits, Made in China. Hop, la tête. Ah, bonne idée de l'avoir mis dans un petit carton pour protéger ses jolies mèches. Ouh. Regardez-moi ça. Oh mon dieu, il est tout bio. Il est tout beau. Hop, alors nous allons passer à l'installation. Alors. Ça va pas être compliqué, mais... Oh. Ah, disons. Voilà. Ça m'a l'air du tout bon, ça. Alors là, pour mettre la tête et pas abîmer les mèches. Oh, putain. Ah, chaque figurine, c'est un défi, hein. Ah, oula, sans beauté. Oh là là. Ah. Voilà. Ouh. Oh là là. Regardez-moi ça, il est trop classe. Oh là là, plus ultra. Oh là là, regardez comment il est beau. Bon, il n'y a pas de nuance, mais bon, c'est des belles couleurs, hein. Moi j'aime bien. Franchement, hop, on va le mettre sur son petit socle. On admire encore un peu la bête. Ah, moi je dis oui. Oui. Hop. Ah, lui, ils l'ont respecté, lui. Lui, ils l'ont mis dans la cuisse. Ils ont pas voulu... Hein? Ils savaient que sinon, c'était patate assurée, quoi. Allez. Hop. Alors, maintenant, ça. Bon, c'est pas évident à mettre, hein, parce que je suis dans une position assez délicate pour filmer. Je suis un peu de coin. Oh. Et voilà. Le voilà posé sur son socle. Bon, comme ça vous parle pas trop, hein, mais sinon, comme ça, voilà. Hein. Hop, face. Hop, voilà. Hein.
Vous avez compris? Alors moi je suis très satisfait de cette figurine. Elle mesure exactement avec son socle 21 cm. Un beau bébé de 21 cm. Voilà les amis. J'espère que cette petite vidéo vous a plu. Je vous invite à activer la petite cloche pour ne rater aucune vidéo. Et je vous dis à la prochaine.